Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefqahu qavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sayğılı ve qıymetli dindaşlarım! Er cuma sizlernen subetleşemiz, bir mevzuda bilgilernen paylaşamız. Elbette ki, er daim aktual olğan bir mevzu, er daim bizim hayatımızda er kün, er daqqa aktual qalğan bir mevzuda bugün de bugün men kene de söz yürsetmege qarar berdim. İnşallah, çünki cemaatın içinde bulunmaqtamız, halqnıñ vaziyetini ölçesiñ ister-istemez. Yani insanların arasındaki munasebetler ne vaziyette? Onıñ içün bu bir toplana, toplana ve kene de ya bu adam qaytara, qaytara bularnı ne içün ayta demeñiz. Çünki kerçekten bu, bugünki mevzumız kelecegimizni belgilegen bir mevzu. Kelecegimizni şekillendirgen bir mevzu. Nedir? Ana-baba, ana-baba ve evlâtlar. Baqasıñ, ana-babanıñ yeri belirsiz. Ana-baba sıradan bir adam olğan, ne aytsa, ne buyursa, bala-çağası hiç diñlemey ki. Şimdi bu bizni aslında öyle bir vaziyetke ketire ki, soñ derece. Allahu Teala Quran-ı Kerimde ne dey? Ana-babalarıñızğa Uf, ana, uf, baba bile demeñiz. Uf! Ne demek? Ya, narazılıqnı kösteresiñ, sen ana-babağa qarşı uf deysiñ. Allah dey, uf bile demeñiz. Anañıznen veya babañızğa qarşı kelmeñiz veya anañızğa, babañızğa işte bir, bilmeyim, işte olarnen razı olmañız degil. Olarğa uf bile demeñiz, dey Allah. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm çoq keresinde ananıñ emiyetini, yani bizlerge ögrete. Kimge ürmet eteyim dep kele bir adam, seniñ anañdır. Ürmet etilecek, birinci ürmet etilecek adam, anandır. Ondan soñ anandır. Ya ondan da soñ Üç kere anañdır dep buyura Peyğamber, ondan soñ babañdır dey. Yani, baqasıñ, şimdi evlât evlâtlığını yapmaq kerek, ana analığını yapmaq kerek, baba da babalığını yapacaq. Eger bu roller qarışa olsa, ana sen ne añlaysıñ? Qaban ağzı, öyle laf etken insanlar bar. Ayıptır söylemesi, amma ana-babasınen bu şekilde laf etken insanlarnı körgende cigerlerim parçalana. Peyğamberimiz ne dey? Cennet anaların ayaqları altındadır degen sözni insan çürüte. Yoq ükmünde saya. Yani yerler altına soqa. Öyle bir söz sanki aytılmağandır ve ananıñ hiç bir emmiyeti yoqtır bir bala, bir evlât içün. Onıñ içün bizler kelecegimizni, kelecegimizni şekillendirmek içün bularğa büyük bir emmiyet vermek kerekmiz ve diqqat etmek kerekmiz. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâmnıñ aytqan bir sözünde, İç bir baba öz balasına güzel bir terbiyeden daha büyük bir bahşış vermegendir, dep buyura. Büyük bir şey ya, terbiye vermek. Terbiye, şekillendirmek demek insannı, terbiye etmek. Meselâ, Rabb, onı bir başqa şeylerde, sohbetlerimizde, vaazlarımızda aytqan edik. Rabb-ı Taalâ kimdir? Rabb. şekil vergen, eñ yüce, eñ büyük, Teala, şekil vergen, Ve halaqake fesevvâke, yani bir şekillengen, bir sıñırlar belgilegen bir Allahtır. Eñ büyük terbiyeci, terbiye sözünden kele Rabb. İşte, bizge de öyle bir vazife verildi, öz evlâtlarımıznı terbiye etmektir, yani şekillendirmektir, güzel bir terbiye vermektir. Meselâ, şöyle bir şeylernen de qarşılaşasıñ, acınıqlı. Bir evlât, bir evlât Allahu Taalânıñ emirlerini yerine ketirmege başlağanı vaqıt, bazı ana-babalar da aslında birazcıq sıñırnı aşalar. Deyler ki, sen bizi sattıñ, deyler. Adam, qızı, meselâ, başını örtti, namaz qılmağa başladı, sen bizi sattıñ, deyler ya. Ana-babalar, böyle şeyler, böyle sözler aytmaq küfürge alıp kiter insannı. Küfürge alıp barır. Ana, baba, men evlenecem, keliñiz raqısız, şarapsız yapayıq şu toynı. Ya bizlerge ne derler, oğlum, qızım, olurmı öyle şey? Bizim toyumızğa, bizim eyiligimizge kim kelir? İşte, ana-babalarnıñ da azçıq diqqatli olmaları kerek. Yani Peyğamberimizniñ ve Allahu Taalânıñ O ana-babağa yükledigi o emmiyetniñ farqına varmaq kerek ve oña lâyıq olmaq kerek. Yoqsa, Allah'ın emirlerini yerine ketirmege başlağan bir bala anasına-babasına qarşı satqın ola. Böyle bir añlayış ola bilirmi? Yani, demek istegenim, bazı şeyler Aqiqattır, amma halqıñ içinde bu satqınlıqtır. Ya aqiqat adam namaz qılmağa başlay, Allahu Taalânıñ emrini yerine ketirmeye başlay, başını örte, meselâ, orazasını tutmağa başlay, ana-babası aş aşamay, üç kün, dört kün zabastovka evde bar. Sen bizi sattıñ, sen nedir, nedir seniñ yapqanıñ dep. Ne içün? Allah'ın emrini yerine ketirmeye başladı bu bala. Böyle usulsuzluq, böyle, nasıl deyim, dünya, dünya öz tertibinden çıqtı, afsus ki. Bütün böyle başı üstüne aylandı. Yani, Allahu Teala bizge Quran-ı Kerimde Quran-ı Kerimde Ankebut suresinde dey ki, bir kere anağa-babağa itaatsızlıq yapa bilirsiñ, bir vaziyette. Ana-baba seni, oquyım, Biz insanğa ana-babasına yahşılıq yapmasını tavsiye ettik, dey Allah. Amma biliñ ki, bilgin olmağan Tañrı, Tañrını maña şirk qoşmalarını emir etseler, olarğa itaat etme, dey Allah. Yani Allah Olğan vaqıtta başqa tañrığa, başqa bir şeyge, aramlıqqa seni itekleseler, sürükleseler, şunı yap anañ emir etse, babañ emir etse, Allahu Teala dey, o zaman olarğa itaat etme. Allah ögünde sen temizsiñ. Onıñ içün kelecegimizni parlaq etmemiz kerek. Bu usulnı, yani Allahu Teala bir şeyni yaratqanı vaqıt onıñ içine bir mana qoyar, mana. Manasız hiç bir şey yoqtır bu dünyada. O manayı insan eger añlasa, Allahu Teala niçün yarattı, nasıl bir şekilde yarattı, yüceligini, qıymetini onıñ añlağan vaqıtta, Oña uyar ve Allah'ın o sıñırlarından çıqmaz. Böyle ters-ters olmaycaq laflarnı insan etmez. İşte, Peyğamberimiz dey, küçüklerimizge ürmet et, sayğı köstermegen, ya büyüklerimizge bağışlar, sayğı köstermegen ve küçüklerimizge merhamet etmegen bizden degildir. Büyüklerimizge ürmet. İşte bizim dinimizden kelgen bir emirdir. Her daim bizler bu aqiqatlarnı köz ögümizge ketirmek kerekmiz. Bir şeyni da hatırlatmağa isteyim. Bizler artımızdan bir miras taşlaymız, nasledstvo. Nasledstvo. Ana-babanıñ vazifesi öz balasına güzel bir terbiye qaldırmaq. Eñ büyük nasledstvo odır. Yoqsa gecesini kündüz yapıp, çalışıp, ne etip men balama qazanayım, vereyim, o raat olsun. O bala o şekilde raat olmaydı. Çünki onıñ qıymetini bilmez o. Ev, maşna, her şey verdiñ balanıñ eline, qıymetini bilmez, yarın urur parlar, yoq eter ve o bahtsız olur o evlât. Muhterem cemaatım, bir cümlenen sözümi bitireyim ve namazğa inşallah başlayıq. İşte, bu bütün aytqanlarımızdan soñ şunı dey bilemiz ki, Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm defalarnen bizlerge ana-babağa itaat etmemizni emir etti ve bir keresinde şunı dedi, Hiç bir insan anasınıñ aqqını veralmaz hiç bir vaqıt. Anasınıñ qarnında olğanda o tepken tepmesiniñ aqqını bile verelmez, dedi Peyğamberimiz, aleyhissalâtu vesselâm. İşte bu büyük, yüce insanğa qarşı olmaycaq laflarnen bir evlât olaraq qarşısına çıqmaq, babasına qarşı Çıqıp da olmaycaq laflarnen özüni bilmeyip laf etmek, işte büyük günahlardan sayılır. Peyğamberimiz kene ayta, büyük günahlardan birincisi Allaha ortaq, yani şirk qoşmaqtır, ekincisi de ana-babağa ürmetsizlik, itaatsızlıq yapmaqtır. Allahu Teala cümlemizni sağlam bir qoranta saibi olğan, bala-çağasına güzel bir terbiye bergen, Ve Allah'a lâyıq qul, Peyğamberimizge lâyıq ümmet eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.